Sanibonani molweni ndiyanamkela ezaseTV-ni ngesiXhosa. Kusetafuleni ke kuyatyiwa after yonke ke into ibisenziwa kolu suku lukaMthombeni. USnake uye waphakama ke ene-announcement azayitsho into yoba setshintshile akasengoSnake Shibe, unguSnake Mseleku ke ngoku. Hayi ke waphakama kulwandle evuyisana naye sithi sikhekhe. Umpilo ke ecaleni uye wavuyisana naye ke uSnake ethi naye uyanqwena uba ngenye imini kube kuthiwe nguye lo sekude kwabe kuyenzeka into yoba kutshintshe igama lakhe. So naye usabiza isename kamama wakhe. USnake uthe into eshiyekileyo kukuba ngoku uthe sazawuthetha ke waphazanyiswa ngumangwabe oye wathi ube nguSnake omtsha, wabe esithi ngapha uMakhumalo ungatshintshi isibongo kuphela. USnake umnqandile ke umangwabe esithi ma wabe sesithi ke ecaleni kwi-diary session benza ngathi bayamthanda pha ngaphandle koMacele noMayeni. Ethi andimbali ke nomangwabe noMakhumalo abandithandi, bathanda abantwana babo aba bahlala nabo ezindlini. So ke uMseleku ubuze uba ke sowuyakhutshwa ke kwaShibe ke ngozofakwa ngapha. USnake uthe usazokuthetha kodwa nogogo wakhe if uzoba naye na ibhokhwe kuqala. Uthe esathetha wathi uMacele hayi suxoka thetha inyani. Hayi ke washawutisa uSnake bethi itafile ethi ma why usenza kanje. Ngapha uMayeni uyamehlisa umoya uthi yengaye kube khwaza makathethe kakuhle. NoMseleku uxakene nento shem nangu uSnake delela uMacele phambi kwefemeli yonke kanti uqala ibinguye ngelaa xesha bekunguMseleku nomhlophekazi nolwandle ngoku abedelela uMacele. Ngoku wonke umuntu usetafuleni yaxokozela ke itafile uzama ukwehlisa uSnake ile nto le ngxola nayo. uMacele uthe ke uSnake unecontsi okanye sithi unetshiki futhi wathi kungcono kwayitshiki lo uneqhabaza nje elikhona elingadibaniyo apha entloko and oku kugula xa sekumbambile iba ngathi akaphilanga kakuhle apha e-head office. Kwathiwa ke makatsho ke uba le nyani ithini kanti wathi mayitshiwo nguMacele ngoba ucacile uyayazi. Ebebanjwe yintsini ke uAbongwe ngento ezithethwa ngusisi wakhe. uMseleku uthe ayisoze imncede ke loyokukhwela ezehlela ke kuMacele and uthi usaqhubeka nokumdelela phambi komntu wonke ke ngoku. uMacele uthe makathethe inyani ngoba ugogo wamphendula. uSnake uthe khuluma phela ma. Ngapha ecaleni uyamcenga ke uMayeni uba khuluma kaloku Snake, nakhuluma ntoni nogogo. Ethi makathethe kakuhle ngoba uSnake ubethi itafile uthi akayi-understand nale kuxhonywa kwezandla phezulu uthetha nje kakuhle. uMayeni uthe akayazi ke kwi-diary session ingxaki uba iphi xa selulungaka ulaka uSnake. Uthe ke asetafuleni makathethe uyabalibazisa bafuna utya ikeyiki bona. uMthombeni yena omile ke ngapha ecaleni uyamcenga uthi uSnake uthini ugogo. Uthe uSnake hayi lidleni ikhekhe uzicofela nje ifowuni yakhe akanamsebenzi namntu uSnake. Usixelele ke into yoba yena xa ehleli neetshomi zakhe kuba mnandi kakhulu but xa ehleli nefemeli yakhe kuba yingxaki and yena akayithandi ifemeli yakhe. Iproducer ke ide yambuza uba Snake hayi bunjani ngoku. Uthe hayi akayithandi. Ude waphendula ke kutatakhe ke ngetshiki enjani ethi uthe ugogo ngeke akwazi ukundikhupha ngoku akanayo imali. uMayeni usaqhubeka nomcenga uthi yitsho kakuhle kalosukulwa. uMseleku uthe inoba kusendodeni kuphela apho angena short temper khona ngoba thina akasithandi. Uthe kungcono ke silinde ke ugogo ke sisova ngaye xa sele erayithi. Uthe ke anozuva kwangam kutsho uSnake. uMayeni uthe uSnake uyathanda ukwenza le nto ayenzayo ukwenzela uba omnye umntu okude nabo abone ngathi bona bamphethe kakubi ngoba uvele akhale. Uthi xa ehluleka kuphendula into uSnake uyalila. Uthe uMacele ke nguye ozotsho uba ibe nini. Uthe usisi ecaleni akazi uba bangenaphi ngoba umntu omququzelele ngento yokuba makahambe utshintsha ifani ikwanguMacele lo. uMseleku uthe ke makudlulwe kuSnake watsho ethi ndicela nimgade angayi ngapha ekhomba ke kwindawo ebezifutshane phantsi ngamawa ngoba uthi inkulu into angayenza pha akahleki kuphelile ke uAbongwe. Umjonge kakubi ke kanjani uyimse uSnake ngathi angambamba ambethe. uMseleku uthe ke umgca olandelayo bethuna masiyeni kwikhekhe ngoku yatsho entsini etafuleni. Kwakhe awuqala uhappy birthday
birthday to you. So bavele bonke ke kwi-diary session bemwishela ke okuhle kodwa. Macele uthe I hope usuku lwakho lube luhle. Umayeni uthe abe nemali eninzi khona sizoba happy sonke ekhaya. Umakhumalo uthe uThixo ngathi angamkhulisa amphe ukuthola. uMangwabe yena uthe abe happy nomndeni wakhe nabanye kodwa ke uSine yena uthe akanalo ixesha lokucula happy birthday bamdike gqitha. Yo uSine waze wasiphoxa siyi-country simthethelele kangaka. Hayi ubolile ubole bhutyu. Enkosi ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.